Nostalgie d'obélisque, l'obélisque de Paris. Sur cette place je m'ennuie, obélisque dépareillé, neige, givre, bruine et pluie, glace mon flanc déjà rouillé. Et ma vieille aiguille, rougie aux fournaises d'un ciel de feu, prend des pâleurs de nostalgie dans cet air qui n'est jamais bleu. Devant les colosses moroses et les pylônes de Luxor, près de mon frère aux teintes roses, que ne suis-je debout encore, plongeant dans l'azur immuable, mon pyramidion vermeil, et de mon ombre sur le sable, écrivant les pas du soleil. Ramsès, un jour, mon bloc superbe, où l'éternité s'ébréchait, roula, fauché comme un brin d'herbe, et Paris s'en fit un hochet. La sentinelle granitique, gardienne des énormités, se dresse entre un faux temple antique et la chambre des députés. Sur l'échafaud de Louis XVI, monolithe au sens aboli, on a mis mon secret qui pèse le poids de 5000 ans d'oubli. Les moineaux francs souillent ma tête, où s'abattaient dans leur essor l'ibis rose et le gypaète, au blanc plumage, au cerf d'or. La Seine, noir égout des rues, fleuve immonde fait de ruisseaux, salit mon pied que dans ses crues baisait le Nil, père des eaux. Le Nil, géant barbe blanche, coiffé de lotus et de joncs, versant de son urne qui penche des crocodiles pour goujons. Les chars d'or étoilés de nacre, des grands pharaons d'autrefois, rasaient mon bloc heurté du fiacre, emportant le dernier des rois. Jadis, devant ma pierre antique, le champ front et prêtre saint promenait le baril mystique aux emblèmes d'or et pain. Mais aujourd'hui, pilier profane, entre deux fontaines campées, je vois passer la courtisane, se renversant dans son coupé. Je vois, de janvier à décembre, la procession de bourgeois, les Solons qui vont à la chambre, et les Arthurs qui vont au bois. Oh, dansant, quel esquelette fera ce peuple impie et fou, qui se couche sans bandelette dans des cercueils que ferme un clou, et n'a pas même d'hypogée à l'abri des corruptions. Dortoir où, par siècle rangé, plongent les générations. Sol sacré des hiéroglyphes et des secrets sacerdotaux, où les sphinx s'aiguisent les griffes sur les angles des piédestaux, où sous le pied sonne la crypte, où l'épervier couvre son nid, je te pleure, ô ma vieille Égypte, avec des larmes de granit. L'obélisque de Luxor. Je veille, unique sentinelle de ce grand palais dévasté, dans la solitude éternelle, en face de l'immensité. À l'horizon que rien ne borne, stérile, muet, infini, le désert sous le soleil morne déroule son linceul jauni. Au-dessus de la terre nue, le ciel, autre désert d'azur, où jamais ne flotte une nue, s'étale implacablement pur. Le Nil, dont l'eau morte s'étame, d'une pellicule de plomb, lui, ridé par l'hippopotame, sous un jorma tombant d'aplomb. Les crocodiles rapaces, sur le sable en feu des îlots, demi-cuits dans leur carapace, se pâment avec des sanglots. Immobile sur son pied grêle, l'ibis,
le bec dans son jabot, des chiffres au bout de quelques stèles, le cartouche sacré de taux. L'hyène rit, le chacal miaule, et, traçant des cercles dans l'air, l'épervier affamé piole, notre virgule du ciel clair. Mais ces bruits de la solitude sont couverts par le bâillement des sphinx, lassés de l'attitude qu'elles gardent immuablement. Produit des blancs reflets du sable et du soleil toujours brillant, nul ennui ne t'est comparable, spleen lumineux de l'Orient. C'est toi qui faisais crier grâce à la satiété des rois, tombant vaincu sur leur terrasse, et tu m'écrases de ton poids. Ici jamais le vent n'y suit, une larme à l'œil sec des cieux, et le temps fatigué s'appuie sur les palais silencieux. Pas un accident ne dérange la face de l'éternité. L'Égypte, en ce monde où tout change, trône sur l'immobilité. Pour compagnon et pour ami, quand l'ennui me prend par accès, j'ai les feuillards et les momies contemporaines de Ramsès. Je regarde un pilier qui penche, un vieux colosse sans profil, les canges à voiles blanches montant ou descendant le Nil. Que je voudrais, comme mon frère, dans ce grand Paris transporté, auprès de lui, pour me distraire, sur une place être planté. Là-bas, il voit ces sculptures s'arrêter un peuple vivant, hiératique écriture que l'idée épelle en rêvant. Les fontaines juxtaposées sur la poudre de son granit jettent leur brume irisée. Il est vermeil, il rajeunit. Des veines roses de Sienne, comme moi cependant il sort, mais je reste à ma place ancienne. Il est vivant et je suis mort.